Waktu di Pejompongan SD-nya namanya Kang Bata, Bu Ana. Bata lebih baik. Tapi kerja pasti. Tapi kerja. Kerja. Nggak tahu. Coba. Tapi nanti kamu masuk aja. Masih minta tidur lagi malam ini. Masuk. Belakang aja. Ditanya itu cepet nggak? Cantik. Nanti ngapain? Iya. Mana ya? Mana ya?
Ya, nggak bagus. Bukan biji. Apa? Ngapain? Ular sama apa? Ular sama apa? Maaf ya ulang macan. Macan makan anjing nggak ada. Macan anjing. Cantiknya cantik cantik Kiara cantik. Aduh. Berlangsung 20.000 kayak yang di PLN. Kalau aku jatuh, Yang di sini kayak. aku harus Hai Sylvia. Sebelum mulai jangan Sans dan like dulu ya. Aku hitung dalam 3 detik. Oke, makasih langsung aja kita mulai. Semoga aku gak jatuh. Oh, demi Angger. Jujur Syah, aku gak disengajain kali ini. Aku gak mau. Kenapa harus jatuh? Aku gak terima. Pokoknya aku gak mau. Gak mau. Halo, salah aku. Udah ya, udah kau cerita kali masih kali. Oke, salah. Ibu itu pakai efek. Kau diam. Oke guys, sekian terima gaji. Didi dulu detik dulu. Macan anjing. Udah gak macan anjing. Di TV ada macan anjing ya. Cukup pegang. Ketika monyet ini ingin beristirahat di pohon kelapa, ia tak sengaja bertemu ular. Dengan usilnya, monyet itu mencoba menangkapnya. Tetapi ular tersebut dengan cepat melakukan serangan balik. Ular memberi gigitan di kepalanya, membuat monyet usil itu berteriak hingga meringis kesakitan. Ular semakin mengunci kepalanya dengan rahangnya yang kuat, hingga monyet itu kesulitan melepas gigitan ular tersebut. Tanpa berputus asa, akhirnya monyet itu berhasil melepaskan diri dan mengambil waktu beristirahat sejenak. Bukannya malah menjauh dari ular, monyet itu justru membalaskan dendamnya dengan menggigit balik kepala ular tersebut. Dengan penuh amarah, ia berusaha membunuh ular dengan memutarbalikkan kepalanya. Namun sayang, ular itu mampu meloloskan diri dari genggaman monyet tersebut. Tak berselang lama, monyet ini masih saja dengan keras kepalanya melawan ular tersebut. Akan tetapi, ular kali ini benar-benar tak memberinya ampun. Ia melilit tubuhnya semakin kuat, hingga akhirnya monyet itu tak berdaya dan ularlah menjadi pemenang atas pertarungan ini. Ketika monyet ini ingin beristirahat, Ya monyet itu. Bisa bukan ya. seekor monyet bertemu dengan lawan yang menakutkan. Monyet itu berhenti sejenak, matanya tajam memandang ular berbisa yang terkenal dengan racunnya yang mematikan. King Cobra mencoba untuk mematuk, namun sangat disayangkan si monyet dengan refleks menangkis serangan King Cobra ini. Akhirnya King Cobra melarikan diri hingga terbirit-birit karena takut sama seekor monyet bertemu dengan lawan yang menakutkan. Monyet itu berhenti sejenak, matanya tajam memandang ular berbisa
Kamu serius mau nyalahin aku atas semua yang orang lain juga lakuin? Kamu bahkan... Seekor Saat monyet sedang tidur, tiba-tiba kobra meluncurkan serangan, kepalanya melesat ke arah monyet. Namun, sang monyet, tanpa sedikit pun rasa panik, hanya bergeser sedikit, menghindari serangan itu dengan santai. Saat monyet sedang tidur, Habis apa sih? Lihat, monyet jadi udah di atas. Ular masih ngejar. Wah, jatuh. Hati-hati, semua mundur. Monyetnya selamat. Ular pingsan kayaknya. Kamu kenapanya gangguin aku istirahat? Ada deh situ. Monyet vs ular. Kalau berantem kira-kira menang mana sob? Jatuh. Kop dinding mbak ularnya sob? Jadinya lucu ya? Monyet vs ular. Tempat bakar. Sejanji takkan mau ngambek lagi. Tolong kau percaya satu kali. Jarang-jarang saya begini. Serius sama. Ada maksudnya. guys, TikTok Shop mau spill barang kece nih. Start 50 ribuan aja. Rumah bisa naik level. Kualitas. Guys, Iya. Tempat bakar. Monyet vs ular. Kalau berantem kira-kira menang mana sob? Kamu ada deh. Kop dinding mbak ularnya sob? Jadinya lucu ya? Monyet vs ular. Kalau berantem kira-kira menang mana sob? Kamu kenapanya gangguin aku istirahat? Kamu jahatnya. Aku gigit kamu. Sekarang bagaimana gigitan aku yang berbisa ini akan membuat kamu kesakitan sampai ke hati? Rasakan monyet jahat. Kamu tidak akan selamat dengan gigitanku. Makanya kamu jangan suka usil dengan aku. Sekarang rasakan bagaimana sakitnya gigitanku. Kamu kenapanya gangguin aku istirahat? Kamu jahatnya. Aku gigit kamu. Sekarang bagaimana gigitan aku yang berbisa ini akan membuat kamu kesakitan sampai ke hati? Rasakan monyet jahat. Kamu tidak akan selamat dengan gigitanku. Makanya kamu jangan suka usil dengan aku. Sekarang rasakan bagaimana sakitnya gigitanku. Kamu kenapanya gangguin aku istirahat? Kamu jahatnya. Aku gigit kamu. Sekarang bagaimana gigitan aku yang berbisa ini akan membuat kamu kesakitan sampai ke hati? Rasakan monyet jahat. Kamu tidak akan selamat dengan gigitanku. Makanya kamu... Lihat, monyet jadi udah di atas.